Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu ahsanan nasi, api-api manusa apane kholqon bentuk fisike, wa khuluqon dan perilaku sosiale. Kholqon itu bentuk napa? Fisike. Kono ana kejadiane wa khuluqon itu perilaku sosial utawa akhlak. Jadi Nabi secara fisik ya sangat baik, secara perilaku juga sangat baik. Jadi enggak boleh Nabi kecilnya nyolong mboten mungkin, terus Nabi elek pesek mboten mungkin. Jadi Nabi fisiknya ya ideal, perilakunya ya ideal, baik setelah diangkat jadi Nabi maupun sebelumnya. Wa ahdahum, nah ini dari kata ahda, apal tafdil, wa ahdahum lan luweh untuk petunjuk enak. Ya kados azkahum wong paling bersih, ahdahum wong paling untuk hidayah, wa ahdahum lan luweh untuk hidayate manusa ilal haqqi maring dalan hak, turukon apane dalane. Ya jadi wong nak terlalu bersih, wong Arab muni azkahum, apa? Kalau terlalu berhidayat wong muni apa? Ahdahum, apa? Jadi afal tafdil sangka bina nakis, apa? Afal tafdil sangka bina nakis. Ahda farabbukum a'lamu biman wa ahda sabila utawa aska, apa? Aska dan seterusnya. Karena ana apa khuluquhu tindak lampahi Nabi. Akhlak maknane perilaku maknawi, perilaku sosial wong darani akhlak, nak bentuk fisik wong darani kholqon, apa? Kholqon. Jadi kalau raimu ngene iki jenenge kholqon. Nak kelakuanem jenenge khuluq. Paham ya? Ono ora paham. Budi pekerti, bingung budi pekerti opo. Karena ana apa khuluquhu apa akhlake Nabi Al-Qur'an. Kena kepentok akhlake Nabi piye semua ajarannya Quran yaitu perilakunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasimatuhu tawi watak dasare Nabi al-ghufrana gampang nyepuro. Jadi al-ghufrana itu tetap nasab nggih. Karena hakikate khobar saking kana napa khobar jadi ngene kana khuluquhul qur'ana wa kana simatuhu al-ghufrana. Jadi al-ghufrana tetap khobar saking kana apa kana ana apa khuluquhu al-qur'ana wa simatuhu kana simatuhu al-ghufrana ya paham ya. Tapi misalnya ana semua al-ghufrana ya berarti wasimatu langsung mubtada mandiri napa mubtada mandiri al-ghufrana langsung jadi khobar sendiri. Itu pilihan. Kayak gini loh ya, di hadis itu semua harokat beda. Di hadis, mestinya kayak rakroso atau mikir. Iyakum wa muhdatsatil umur, fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Itu kalau Mbah Mun baca wa kulla bid'atin dolalah. Rata-rata kalau Ki Alim baca wa kulla bid'atin dolalah. Tapi banyak langsung banting setir, mbok krono alim, mbok krono bodho ora roh, langsung wa kullu bid'atin dolalah. Nah kalau yang banting setir berarti dia jadi mubtada sendiri. Tapi sebetulnya di semua rata-rata ahli hadis bacanya nasab. Mergo iyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dolalah ay wa kulla dolalatin finnar karena diatafkan ke mansubnya inna, nah, terus mansubnya inna dibuang artinya cukup dengan ataf, innanya dibuang. Makanya wa kulla bid'atin dolalah ay wa inna kulla bid'atin dolalah. Tapi ya boleh saja langsung mbok waca wa kullu bid'atin. Tapi ora usah debat. Kiai ono semua maca nasab, ono semua maca rofa, malah takok. Malah apa? Kiai kok takok, apa? Kiai kok takok. Mestine ro nek rofa itu berarti mustaqil, apa? Mustaqil. Kalau nasab berarti masih fa inna kulla bid'atin dolalah wa kulla dolalatin wa inna kulla dolalatin finnar. Jadi memang ya seperti itu biasanya di. Kayak ini yang baca wasimatuhu ghufranu ya boleh apa? Wasimatuhu utawi langsung iku al-ghufranu. Nak baca wasimatu al-ghufrana wasimatu wa kana simatuhu al-ghufrana. Paham ya? Tetap mengulang kana napa? Yang sohu nasihati sapa nabi lil insani maring manusa wa yafsahu lan ngekeki kelonggaran sapa nabi fil ihsani ing dalam perilaku apik. Perilaku apik itu tidak ada batasnya. Longgar selonggarnya. Masyhur. Nabi nate ngaji ngeten iki kados kula panjenengan ngaji terus ada pemuda lewat meninggalkan majelis ngaji. Banyak sahabat yang mengatakan, "Wah, celaka betul pemuda itu ada Rasulullah ngaji kok ndak ikut ngaji." Tapi Nabi dengan enteng ngendikan, pemuda itu ngerawat ibunya, ngerawat keluarganya. Jadi enggak ngaji ya bagus. Karena ngerawat keluarga itu bagian dari ajaranku. Itu namanya yahsah longgar. Nek kula ngene rumah, kula mboten nate mbayangno khole bapak alumni kudu teko ndak harus seperti itu. Misal yang di rumah ibu ya nggak perlu datang di hallnya bapak atau lagi golek pekerjaan ya nggak perlu datang atau genjatan ambil istri ya nggak perlu datang. Pokoknya husnudon urip itu kudu yafsah fil ihsan longgar karena kebaikan itu tidak terbatas.
Mungkin yang tidak datang di hall orang yang punya kewajiban yang lebih penting. Atau ekonomi, itu yang sering ya itu daripada utang-utang itu rasa teko. Ya sudah kita yafsah fil ihsan apa? Yafsah. Longgar selonggar-longgarnya dalam melakukan bentuk kebaikan karena kebaikan tidak terbatas. Ya kan tadi yang ngaji ke saya, yang enggak ngaji karena ngurusi keluarga ke saya, ya sudah. Yang enggak ngaji karena tidur melupakan suka hidup ya saya daripada melek rawani ke randuwi aktivitas sebenarnya turu. Ke kancane bodoh turu. Kenapa turu? Melek be wopo lek Gus gak dipopo. Nah itu trik-trik melawan apa? Kemiskinan apa? Ya sudah itu ya baik. Soalnya semua kebaikan tentu baik. Zaman Nabi Sugeng wa yafsahu fil ihsan. Beliau longgar sekali dalam menentukan kebaikan. Ya selonggar-selonggarnya. Jadi enggak boleh orang mendiktekan kebaikan pada orang lain. Santri oleh kiai ini kok ora teko berarti santri opo? Enggak perlu seperti itu. Mungkin dia tidak datang karena masyarakatnya baru bikin masjid, dia ketua panitia atau ibunya sakit atau istrinya sakit. Kita tidak pernah tahu kemaslahatan apa bagi dia. Ya sudah karena kebaikan longgar ya kita ikut longgar. Ojo asobiah kampungan. Mau sing kiai dia kok ora kiai kok. Sing jembar napa? Di santri alim yo barokah, bodho barokah, setengah alim setengah bodho yo barokah. Pira-pira zaman akhir gelem ngaji. Gak penting pahammu gak penting. Butuh bakat, paham ya butuh apa? Butuh bakat. Ya sudah biasa aja. Wayak pulang gampang nyepura sapa nabi ani dzambi saking dosa ida kana nalikane ana apa dzambun fi haqqi dalam haqqi nabi wa sabbi lan sebab nabi. Nabi itu kalau dihujat orang atas nama pribadi, beliau mudah memaafkan. Tapi kalau orang menghujat sholat, menghujat Quran, wah itu marah besar beliau. Karena itu tidak hazun nafsi. Jadi kamane cara bahasa Indonesia ya, jika urusan pribadi, Nabi gampang memaafkan. Tapi kalau urusan kehormatannya Allah, Nabi enggak bisa memaafkan. Wa idza bi analkan den sia-sia apa hak wa hak Allah taala lam yakum. Monggo ora bakal jumeneng sapa ahadun niku depi kayak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki ada tasbih yang dibuang. Semua surah, semua syarah mengatakan ada tasbih yang dibuang. Maksudnya gini, jika kehormatan Allah ditindas, jika kehormatan Allah dilukai, maka tidak ada orang segarang seperti garangnya Kanjeng Nabi. Jadi mereka sebenarnya lam yakum ahadun diwudubi eka wudubihi sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Nabi itu kalau untuk pribadi dihujat gak apa-apa. Tapi kalau yang dihujat Quran, itu Nabi akan marah besar. Dan tidak ada seorang yang bisa marah semarah Kanjeng Nabi. Paham ya? Jadi mereka begini, lam yakum ahadun diwudubi ka wudubin Nabi sallallahu alaihi wasallam idza du'a haqqullah. Paham ya? Jadi kamane sampean nak dadi kiai tenan niku misale nyeluk santri rapati cepat iku biasa. Dene ana santri kok ora subuh cepet-cepet kowe tersinggung. Mergo gak subuh cepet-cepet itu yang dilanggar hak Allah. Nek gak ono kopi kowe iku hadun nafsi. Orang harus bisa membedakan. Ketika aku ngongkon santri untuk bikin kopi saya kok terlambat, saya harusnya biasa. Ketika mereka sering sholat subuh terlambat, saya harus tersinggung karena sholat subuh itu hakku apa? Hakku. Sementara bikinan kopi itu hadun nafsi. Aku kayak waras, nah semuanya itu makome waras, apa? Waras. Nah, ya sudah harus seperti itu dilatih, nafsu kamu dilatih. Dilatih ben waras maksudnya, cuma dikembang, apa? Ya jelas ya. Jadi itu ada tasbih yang dibuang, mestinya redaksinya bi wa idza du'a haqqu wa lam yakum ahadun diwudubi ka wudubihi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kamane Nabi mudah memaafkan kalau itu urusan apa? Pribadi, tapi kalau haqqu yang ditindas atau disepelekan itu Nabi akan marah besar. Dan ketika beliau marah besar tidak ada seseorang yang bisa marah seperti marahnya Kanjeng Nabi. Itu masyhur itu ikhmar rawatsuh, Nabi tersinggung betul. Misalnya Nabi misalnya Mulang itu mengajar, khutbah itu kan mengajar dulu. Khutbah itu dibuat cara Nabi untuk mengajar. Beliau sedang terangkan iddah itu kayak apa, tolak itu kayak apa, riba itu kayak apa. Kalau wong dolanan pulpen, sepele lah. Bahkan orang yang bilang ke temannya ansip, Nabi ngedikan ke menang. Itu malah sesenani sing ngomong. Padahal ngomongnya ngomong baik supaya temannya diam. Makanya Nabi dalam hal ilmu itu paling fanatik. Idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imam yahtub faqat lahor. Masyhur itu kan ada pas Nabi nerangkan ilmu ada yang main pasir. Apa? Ya pasir di garis-garis yang dulu kan enggak ada keramik. Itu Nabi duka betul.
Karena Nabi tidak ingin ilmu yang luar biasa wahyu itu orang mendengarkan sambil dolanan pulpen, dolanan kertas, dolanan pasir itu tersinggung betul. Jadi Nabi kalau urusan ilmu itu tersinggung. Bahkan ketika khutbah orang wong kancane, ya menang-menang Nabi ngendikan. Sing mengingatkan kebaikan pun ini dimarahi sama Nabi. Karena apa? Tetap dia menyaingi ngendikan kan? Apapun niat baiknya ini kan tetap jadi ngendikan tandingan kan? Lho kowe ngandani kancamu ya tetap jadi ngendikan tandingan. Ya sudah harus menang semua. Kalau itu ada yang ngomong salah di baro, dianggap wong liya. Makanya saya termasuk orang yang fanatik seperti itu. Saya beberapa kali ngajar di sarang, misalnya ada anak terlambat, bersalaman sama saya rata-rata menolak karena enggak fair. Wong yang datang awal saja enggak saya beri hak salaman, kok yang terlambat malah tak beri hak salaman. Itu kan enggak fair. Kan lucu kan, masa yang terlambat malah punya hak salaman. Hal seperti itu harus fanatik. Apalagi yang terlambat itu menyita perhatian yang sudah hadir, itu enggak boleh. Seperti tadi, kenapa? Nabi ketika khutbah ada orang yang mengingatkan orang lain bilang ansit, itu kan peringatan yang baik. Tapi Nabi mengatakan fakot larut, kamu salah apa? Jadi itu menunjukkan betapa fanatiknya Nabi kalau urusan ilmu, enggak nerima. Kalau ada orang ngaji enggak fokus itu enggak nerima. Mergo Nabi sesuai garisnya Allah Taala, inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqasama'a wa huwa syahid. Jadi Quran itu bisa manfaat bagi orang yang hatinya kalau mendengarkan fokus aw alqasama'a wa huwa syahid. Jadi itu kamane fokus. Wah, kalau itu Nabi marah besar. Makanya ngendikane ulama-ulama wa idza takallama, kalau Nabi sudah ngendikan faka'an nama ala ru'usihimut thair. Seakan-akan di kepala mereka ada burung yang takut terbang. Jadi sahabat itu meneng. Seakan-akan di kepalanya itu ada burung yang kalau sahabat gerak, burung itu terbang. Jadi semuanya diam, seakan-akan mempertahankan burung yang takut terbang. Saking diamnya, saking diamnya. Itu ulama bayangkan faka'an nama ala ru'usihimut thair. Karena Nabi tersinggung betul kalau ngendikan ilmu. Bayangkan kan, ngendikannya ilmunya Nabi itu kan taruhan surga dan neraka. Karena beliau menjelaskan at-thariq ilal jannah, jalan menuju surga. At-thariq ila ridawah, jalan menuju diridani Allah. Kemudian disaingi ana wong kenalan, jenengan saking pundi? Nembe rawuh, kan ngenyek wong. Oh, sok ngendikane Nabi tentang surga neraka disaingi kenalan. Kenalan bareng ngaji ayo kenal. Ya hal seperti itu, wong awam kadang enggak barokah itu. Jadi apa ya? Sepele tapi itu mengganggu betul. Kan lucu kan, Nabi ini kan ngendikan surga neraka, disaingi kenalan. Bukan lucu. Kriminal besar itu orang zaman. Ya cuma kiai-kiai tidak perlu niru kayak Nabi ya, karena kualitas ngendikane ora kayak Nabi. Ya. Tapi orang awam ya harus tahu diri lah. Itu kan wong koyo ora ono wektu wae kenalan kok kan ya bisa gitu. Man ra'ahu badihatan haba. Man desapane wong ra'ahu ningali sapa man ing ngaji Nabi badihatan lan spontan, haba mongko wedi sapa man ing Nabi. Wa idza ta'ala nakane ngundang ing Nabi sapa al miskin wong miskin aja ba mongko mesti nyembadani sapa Nabi ha ing doa al miskin. Yaqulu dawu sapa Nabi al haqqa ing barang hak walau kana senajan ta ana wa qaulul haq ana iku murun pae. Walait mirulan tau ora tau nyimpen sapa Nabi ing muslimin marang Islam ora tau nyimpen hisan. Eng gerengki wala duronan ora kepengin bahayane. Di hatinya Nabi enggak pernah ingin menyakiti orang lain. Man te sapane wong nadzara ningali sapa man fi wajhi ing dalam wajah Nabi alima, mongko mesti ngerti sapa man. Ana usat meneh wajah Nabi oleh ora ana sapa Nabi biwajhin lawan wajah kadzabin kang tukang goroh. Orang yang melihat Nabi pasti tahu kalau beliau ndak wajah pembohong. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lesa ora ana sapa Nabi ghamazin kelan wong sing tukang ngritik. Nabi itu enggak suka mencela orang lain. Wala ayabin lan ora wong sing tukang ngelek-ngelek. Nabi enggak pernah ngritik orang lain, ngelek-ngelek orang lain. Beliau hidupnya santai, rileks. Idza surra nalikane ketok seneng sapa Nabi faka anna wajh. Wong koyo-koyo sakmene wajah Nabi kit atu kemarin itu sepotong rembulan bulan purnama. Wa idza kallama nalikane ngendikani sapa Nabi annasa ing manusa faka annama yajnuna mongko koyok-koyok manen sapa manusa. Manen itu mendapat wajanal jannataini apa dan mingkalami sang dewe Nabi manen ahla samarin ing manis-manise buah. Jadi kalau Nabi sekali ngendikan, orang yang dingendikani seakan-akan memanen buah paling manis. Karena apa? Semua ngendikannya menyenangkan. Kalau kowe didhawuhi Kanjeng Nabi, terus ngendikan sak ngendikan itu semuanya indah. Sehingga ketika kita mendengar dawuh Nabi seakan-akan kita makan buah-buahan paling manis. Saking. Nah, wong mbok omong iku kan tambah pedes, tambah suwe tambah pedes.
ngomongnya nyolu, nyindir, ruwet, no? Ruwet. Nah, sok ketemu dulur pertama, lu celing aku tuh, ribet. Ketemu konco pertama, urip tuh. Aduh ribet. Nabi enggak seperti itu. Wa idza tabassama nalikane mengsem sapa Nabi tabassama mengko mengsem sapa Nabi an mislihat bil ghamam kaya sepadane biji-biji sing indah sing iso wae ngoten niku makna murad mawon. Wa idza takallama nalikane dawuh sapa Nabi faka annama durru kaya sak temne mutiara iku yaskutu ceblok apa dur min dalikal kalam saya mongkon-mongkon dawuh Nabi. Karena giginya Nabi itu putih sekali, itu kalau ngendikan tuh gemerlapan putih seakan-akan ada mutiara yang jatuh. Paham? Nah, gue kan ababmu sing jatuh. Ribet-ribet. Serah kena dikiasno, serah kena dikiasno. Sampai kudu mulane bener ono sosial apa distancing. Ngono kan wajib nak. Iku ora usah dianjurno negara wis wajib ae. Bang itu rokokan terus ngomong. Waduh iku wis wajib jaga apa? Iya, wajib jaga jarak nah iku. Wa idza tahaddatsa lan nalikane ngendikan sapa nabi fakan al miska mongko kaya sak temne misik ya khruju miyas sapa misik min fihi saking lesane nabi santai kula ja aku karo aitu faka marartu bifika ni fika fen maknane ngendik apa tutup mulut itu min fihi saking mulute Kanjeng Nabi ya kan misale ja afu zaidin ra'aitu fa zaidin marartu bi fi zaidin berarti min fihi saking ngono maca fi huruf jar piye min fihi min saking fihi ing dalem oh salah atau ngaji fi ning kene sangka kata famun sing mine ilang oh bocah ora paham min huruf jar fi huruf jar iki piye karepe musannaf yo karepmu dhewe piye malah tak musannaf terus goblok kowe kok musannaf elok-elokno ya ana sing takon piye Gus min huruf jar fi huruf jar maksude piye lah masuk takon yo piye ya eleng-eleng ya dadi fi ning kene iku famun iku asma khamsa nak mime dibuang dadi karek ja'afuka ra'aitu faka marartu bi fika berarti ra'aitu fan nabi min fin nabi berarti min fi Muhammadin terus diganti domir min fihi sangka mulute kanjeng dong. Ah, was kena menisi huruf jar. Oh, betul. Sini waris, no? Oh, sini waris. Wa idza marra lan kali watan sapa nabi bitoriken ing dalem siji dalan urifa mongko den kinawuri minti bisa ngene nabi apa ana sak temene kanjeng nabi kok marra teman-teman liwat sapa nabi sing dalem torik. Dene misale nabi kok bar liwat musala iki, ya liwat musala iki masuk nabi srawana wong ngerti wae iki nabi bar liwat kene buktine wangi. Ya kok kowe tapi wali aneh, paham? Kalau kowe ngono bantal iki bar digoni sapa wong kan ngerti. Wah. Kan ngono, jadi wali aneh itu apa? Wali aneh. Wa idza jalasalan alkane binar sapa nabi fi majlis ing dalam siji tempat. Bak liya mongko ijak po tibu wangine nabi ing dalam majlis. Ayaman gam biro-biro dina wa intang ya pasanan contoh saiki nabi wis ora ono. Jadi Nabi kok pernah pinarak di sini, itu di sini wangi beberapa hari, meskipun majlis itu sudah ditinggalkan Kanjeng Nabi. Itu kok cuma walian ya, Pak. Kebar turun yang bantal, wah. Orang berikutnya pasti ampun, wah. Karena itu masih baunya itu masih, pulaunya juga masih. Cuma ini walian ya, Pak. Nak kowe apa? Walian. Nabi ku wa idza jalasa fi majlisin baqiyati buhu fihi ayaman wa in taghayyab. Nabi sekali duduk di satu tempat maka wanginya di situ masih beberapa hari. Meskipun sekarang Nabi sedang enggak di situ. Soal hari iki moto tiba gak nangis kebangetan. Saya kan paham. Paling enggak saat ini paham. Besok lali urusan liya soal pas iki paham. Wa isaitulan den pedu Indonesia Nabi apa ahsanu tibin api-api wangian wa ilam yakun senajan ora ana sapa Nabi kota ya teman-teman nganggo wangian sapa Nabi. Nabi itu selalu wangi meskipun enggak pakai pewangi. Wa idza masana alkane lumaku sapa nabi bin ashabi antarane pira-pira sahabat nabi fakanahu mongko kaya satune nabi wa alqamar rembulan benan nuju mizur antarane lintang-lintang sing padang nabi kalau lewat itu seakan-akan jadi rembulan wa idza banakane madhep sapa nabi lelan ing dalem wektu bunyi fakaanan nasa mongko kaya satune manusa minuri sang nabi fi awani zuhur ing dalem wektu zuhur masyhur Sayyidah Aisyah itu pernah jatuh sesuatu karena malam-malam enggak ada lampu nyeluk ya Rasulullah sini. Iku kena goleki barang. Lah anak kowe sing teko tambah peteng kabeh wae. Jadi enak
sampai segitunya saking padangnya wajahnya Nabi. Wa kana lan sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwata luwih apik bil khairi lan kaapian narifil mursalah timbang angin sing sepoi-sepoi. Angin sing sumilir jero besok. Keindahan bertemu Nabi itu seakan-akan kena angin sing sumilir, pokoknya nyaman, indah. Wa kana lan sapa Nabi yarfuku wala sapa Nabi bil yatim iklan yatim mal armalati lan kelan janda. Nabi itu sangat sayang mbek yatim mbek janda. Kala dawuh sapa ba'du wasifi sebagian wong sing nyifati Nabi dawuh maro itu. Ora ningali sapa ingsun ming dilimatin saking rambutnya tenan limah. Ujung rambut wong Arab nak diren apa limah. Sauda akan irang fi khullatin dalam pakaian hamro akan abang. Ya kadang-kadang Nabi juga pakai baju merah, kadang pakai untuk menunjukkan kalau itu tidak haram. Tentu seringnya putih, tapi ya pernah pakai apa? Merah, pernah pakai hitam, tapi pernah loh ya, Pak. Pernah untuk menunjukkan jaiz, untuk menunjukkan bahwa itu boleh, tapi tentu aksarunya adalah pakai putih. Ahsana kang wis bagus min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakila lan didawono libadi manis sebagian ulama atau sebagian wong kan wajhul qamar. Berarti wajahnya Nabi itu mirip rembulan. Ada orang komentar begitu. Faqala maqadaw sabadum bal adwa'u minal qamar. Bahkan lebih cerah ketimbang rembulan. Jadi ada orang komentar, Nabi itu wajahnya kayak rembulan. Masih diluruskan bal adwa'u minal qamar. Aku kan enggak diomong nopo orang luruskan ngono elek ngono kan mewali anit to napa. Jadi ana wong komentar ka'anna wajhul qamar seakan-akan wajahnya Nabi itu rembulan. Iku cek dilurusno bal adwa'u minal qamar, lebih dari itu. Napa lebih dari itu. Nah, wong kowe malah iki elek, ora elek. Nek kowe kan ngono, iku ora elek banget. Wali bukan waliane to anak. Wong kan waliane apa? Aku tahu dibodoni wong iku, dilurusno nek kowe ora trimo tahu bolak-balik. Jadi orang kalau sadung keliru kan pembenarannya malah ekstrim. Lah Nabi gak wong nyifati Nabi itu seakan-akan rembulan. Ini dikelirokno, jangan seakan-akan bal adwa'u minal qamar, bahkan lebih terang ketimbang rembulan. Oh, paham ya? Jadi izalan aku nalikane orang alang-alangi nabi ana ing arep Nabi apa alwamu mendung. Kata khasya teman-teman liputi ring Nabi apa jalalu keagungan. Wantahalan jadi sempurna ilahi maring Nabi apa kamalu kesempurnaan. Jadi sudahlah bicara Nabi itu sudah semuanya jalal, semuanya agung, semuanya sempurna dan pada titik klimaknya. Wantara itu pada titik klimaknya. Kalau kesempurnaan nilainya 10 ya Nabi sampai 10 itu. Kalau nilainya 100 ya sampai 100 itu. Jadi wantaha ilaihil kamal. Nah, gue kan gak nilainya itu 10, gue papat telu. Ana sing muni telu ora campur lurus tetah. Ayune sepiro? Papat. Oh, ora telu. Kan dudur terus apa? Tidur terus. Ya mestine kan apal Quran iku lanya, sing lali iku 3 ayat. Iki ora sing eling 4 ayat. Ya ya apa? Ini dicek masyhur, totoane Mbak Arwani Mbak Wahab totoan apik. Aku maca Quran guri sampai 3. Dia kan nganti sakniki kan tradisi pondok-pondok Quran itu kan sak salah loro kan. Sesuai diudakno sak Quran salah loro. Paham ya? Moyo ekstrem kan? Lewani. Namanya tak jajal loh. Salah separuh. Dulu itu totoane cerita-cerita dulu Barwani bahwa itu dari sangka sak juz masalah loro dinaikkan 5 juz sampai sak Quran masalah loro. Ya salah ini gue syarat kemanusan apa? Ya gue syarat-syarat ben pantes. Nek ora salah blas kan koyo sawangane sempurna. Karena ndak niat salah pun pasti wong apal mesti spontan salah. Satu bawaan mirip napa? Misalnya juz 1 itu kan wakula bil wawi, paham ya? Nanti juz 8 fakula. Itu kan ada haitsu syi'tu marohodan, ada yang min haitsu syi'tu ma. Itu spontan kan mesti salah kan. Meskipun kita kayak apa berusahanya kan tetap potensi salah. Apa mesti salah anak gue? Apa meneh nek wis mene wa tawaso fi sabri waduh. Ngarepe wati ini gurine kok walah. Wati itu masih itu guri-guri watawa sopil. Lagi ini sudah dimahum kan bingung tak uni-unimu. Semoga-moga pengiran maklumi dongane semoga-moga pengiran maklumi. Juga le poco Yasin suwayai fa idahum jamul ladina muhdurun fa idahum qamis. Dari sing go guri wah balik tadi. Mangane kapan bolak balik kan. Semua ya faidahum jamil ladina mudorin cek faidahum akhirnya balen ya khasratan alal ibad. Terus ribet. Napa? Ribet.
Idza aradana likane fayak jizulisadul balighi. Qala ba'du wasifi. Sebagian nifati Nabi sangka kata ba'du wasifin ana ba'du wasifina karena mudhof nonnya dibuang wis wasifihi mudhof pada dhamir. Maro etoran ngaling sen kopla istri Nabi wala ba'du misal pada Nabi. Fajiz mongko apa sapa lisanul balighi lisane wong sing nemen-nemen sing ahli balaghah pun enggak akan mampu nyifati kanjeng apalagi sing gak ahli balaghah idza rodana nek ngarepno sapa al baligh ayusia yang menghitung sapa baligh fatlau ing kelebihane Nabi orang yang ahli balaghah pun enggak akan mampu menghitung kelebihane kanjeng Nabi saking banyaknya saking sempurnanya fa subhanaman mongko kelawan musiji zat khassa kang tertemtokno sapa man hu ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil mahalli kelan derajat al asna kang luhur kang banget luhure wa asra lan ngisrana sapa Allah di iklan nabi ila qafi kausaini maring jarak musak jengkal wong kuno maknane asline kausaini iku dua busur ini panah itu kan gini kan ini ada busur nah ini orang Arab kalau bilang terlalu dekat tuh kayak dekatnya ini dan ini no? Ya ini kan ini panah ini kan ada apa ada senarnya ya. Nah sini sama sini wong Arab darani kausain. Tapi sebenarnya yang dimaksud bukan kausain yang sangat dekat. Kami tadi rasa di mana nih pokoknya Allah mengisrakan Nabi sampai posisi dengan Allah itu sangat dekat. Wong Arab namanya apa ila qafi kausain. Fakana qaba kausaini au adna. Nah istilah Quran apa fakana qaba kausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadzabal fuadu ma ra'a. Au adna atau lebih dekat. Ya, au adna atau lebih dekat dari kata danion berhubung nakis asal tafsirnya adna azka ahda ya wa ayat dalam ngwata sapa Allah ing kanjeng Nabi bil mukjizat lan pira-pira mukjizat ala tikang latus kang ora sadene itu ngapa mukjizat wa wafahu ono sing wa wafahu kula apale wa wafahu apa ayo keliru Kang sing wa wafahu ganti wa wafahu ya sing apalan kula wa wafahu kula mergo apal. Nah, kowe ra apal dadi enak malah. Roe wa wafahu ya melok wa wafahu. Aufa ya roh wa wafa ya roh aman napa? Aman. Jebjane wong kuwe wafa ya ora iskal, aufa ya ora iskal. Iskal iku kudu roh, ya ora roh kan iskal iki. Barokah wong ora roh iku barokah. Penak napa? Penak. Wa aufahu song kata aufa yufi ifaan kados au ada yu itu iadan. Wa aufa lan nyempurnakno sapa Allah ing kanjeng Nabi. Tapi misalnya naskah wa wafa itu dipaksa, wajane fa'ala, tapi teng masuk akal aufa napa? Aufa tapi iso dipaksa wa wafa lan nepati sapa Allah, tapi sing gampang wa aufa napa? Aufa. Wa aufa lan nepati sapa Allah ing Nabi min khisalil kamali saking sifat kesempurnaan bima lan perkara ya jilu kang agung apa istaksa yen to den itu apa mah. Nabi itu diberi sifat kesempurnaan yang terlalu agung untuk dihitung. Maksudnya ora iso dihitung. Kayak istilah Habib Ali Al-Habsyi, jalla ayah surahul ad terlalu besar untuk dihitung. Maknane ora iso dihitung. Paham nggih? Wa atalan paring sapa Allah ing kanjeng Nabi khamsan ing 5 lam yu'tihinna. Kang ora paring sapa Allah hinna ing khamsan ahad kan ing suci kobra sedurunge Nabi. Nabi diberi banyak sifat termasuk 5 hal yang Nabi sebelumnya tidak dikasih 5 hal itu, termasuk hadiah spesialnya apa? Akhiru suratil Baqarah, akhir surat. Kenapa kok gitu? Karena umatnya Nabi sebelum salah iku wis gawe emosi mbek pangeran. Ya Allah, setiap saat saya salah jangan langsung kasih sanksi loh. Ini harus ada kesepakatan. Kan enak. Manusia itu kan potensi salah. Apa mesti salah kowe? Mesti salah. Lah iku wis kontrak mbek pangeran la tu akhidna inna sina. Jadi orang koyo kowe mondok kok Bang Kiai ini, Pak Yai. Kula manusia biasa loh. Kapan-kapan nak salah boyong. Oke, deal. Lah itu umat Nabi itu hubungan mbek pangeran ngono. Ya Allah, saya ini potensi salah. Suatu saat saya salah, jangan langsung adab loh. Lalu enaknya Allah muni, yo. Makanya sangat spesial akhir apa? Baqarah. Mulane mbek Kiai digo tahlil maksudnya iku ben apal itu surat spesial. Akhir apa? Baqarah. Sehingga alhamdulillah sing tahlil ora paham, sing kritik ya ora paham. Sajane itu luar biasa, malahnya tinggu apalan itu ben ngerti. Lu coba wak luar biasa dia. Kita ini potensi salah, bahkan pasti salah. Terus kita ini kan, iya kok mau lah. Terus gue perjanjian di pangeran Robbana la tu'akhidna in nasina au ya Allah jangan langsung azab kami kalau kami setiap saat lupa atau salah. Jadi ibarat kamu dagangan sama seseorang saking akrabnya terus bilang
nak ana keselipe 1.200 atau keselipan 1 gram 2 gram minta dihalalkan. Terus dibilangkan iya. Kan terus enak urip itu gak terlalu formal, apa? Gak terlalu formal. Nah, hanya umatnya Nabi yang diberi hak demikian sama Allah. Sebelum salah, wis nggawe emosi. Kalau setiap salah jangan langsung main adab. Paham ya? Kayak kowe nak rabi, pertama rabi, yo dek kapan-kapan nak kurang, ngono wis aja langsung aku usir. Wah. Suatu saat kurang tenan, wah itu kan yo aman sesuai perjanjian. Ya tapi nak keseringan udah diusir ribet. Kan banyak kan orang ya seperti itu kan luar biasa ya. Apa Rabbana la tu'akhidna in nasina. Jadi termasuk 5 hal yang spesial dari umatnya Nabi apa? Saya diberi hadiah akhiru suratil Baqarah, akhir surat Baqarah. Itu perjanjian bahwa setiap saat umat ini salah tidak akan langsung diadab kayak umat-umat sebelumnya Kanjeng Nabi. Kaum Lut salah langsung likuifaksi, ini salah langsung kena soihah, ini salah langsung kenapa. Tapi umat Nabi masih banyak diberi jeda, apa? Diberi jeda. Bahkan kan luar biasa. Mereka kontraknya apa? La tu'akhizna in nasina aw akhtana. Masih repot wong utang. Ana iso nyaur sepuro. Aduh, jebule ra iso nyaur tenan wae. Ditagih ya angel kontrak wis. Nak ra iso sepuro. Tapi itu luar biasa memang apanya perjanjiannya Allah dengan umatnya Kanjeng Nabi dan ngendikane Kanjeng Nabi dan setiap itu Allah ngendikan na'am. Allah dan setiap itu Allah ngendikan na'am. Itu kan ada 3 kalau enggak salah. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Itu harus wakaf karena Allah sempat jawab na'am. Apa? Terus Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Jangan kami kasih beban sebagaimana engkau memberi beban sama orang-orang dulu. Orang-orang dulu itu kalau bajunya najis itu harus digunting. Nek baju andalan entek baju. Kalau kita sekarang hanya dicuci. Nah, itu terus Allah dia bilang na'am. Terus terakhir Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Terus Allah juga bilang na'am. Ya kalau wa'fu anna itu sudah normal. Nabi-nabi sebelumnya juga wa'fu anna wa fir'ana warhamna itu. Tapi yang utama yang 3 ini. Paham ya? Dan itu semuanya dijawab oleh Allah. Nah, luar biasa. Ya, supaya umat itu eling, kiai-kiai dimodifikasi jadi tahlil. Ini yang tahlil, alhamdulillah rafaham. Sing kritik ya ora paham. Ya wis dunya zaman akhir. Nah, wis sing paham ya rasa mlete. Sing paham lagi saiki kok mlete. Semua ilmu anyarane kok mlete. Pantes mlete ra aku sing roe wis suwi. Ya biasa wae, wan apa ngaji biasa wae. Terus ngemis, rokokan. Biasa wae. Biasa wae to. Tapi ilmune sing luar biasa. Ojo biasa ta ilmune wae ribet to. Ribet jebule biasa tenan sa ilmune wae. Wa atalan paring sapa wa ing Kanjeng Nabi. Wa ata lan sangka mandi apa ata ikut pasan af'ala napa af'ala makanya wa ata lan paring sapa Allah ing Kanjeng Nabi jawami al kalimi ing kalim paling komplit salam yutrik mongko ora bakal nyusul sapa ahadun siji fatlau ing kelebihane Nabi kalau ngendikan itu jamiul kalim maka ndak akan seseorang yang bisa menyusul kehebatannya Kanjeng karena kalau Nabi ngendikan itu jamiul kalim ngendikan itu simple singkat tapi padat makna ini dinamakan jamiul kalim itu detail kayak ngendikan istaqim. Ya Rasulullah, saya ini harus bagaimana dalam Islam? Istaqim. Kamu harus konsisten. Wah, konsisten itu kata yang jamek apa? Jamek. Wa kana lan ana kula kedhi nabi fi kulli maqam ing saben-saben maqam indahu maqal. Maqam apa saja yang terbaik nabi pasti ada di situ. Wali kulli kamalin minhu kamal dan kesempurnaan apapun nabi pasti ada di situ. Misalnya sempurna secara keilmuan, nabi juga sempurna secara keilmuan. Sempurna secara ibadah, nabi juga sempurna secara ibadah, secara fisik apalagi. Apa saja sempurna. La yahulu fi su'ali wala jawab. Ana sing la yahulu la yahulu wala jawab. Hak kabeh. Ha ya bener. Layak puluh ora tau mutar-muter sapa nabi visualin wala jawab. Maksudnya ceplos. Kalau ada pertanyaan atau jawab itu nyaman. Wala ya julu lan ora ya julu iku ora jawalan ora kuyar-kuyur. Maksudnya wala julu lan ora pernah kaucap apa lisanuhu illa fi sawab. Lisannya nabi tidak pernah mengucapkan sesuatu kecuali benar. Nah, kalau kita enggak ingin benar saja kadang sabkul lisan menjadi salah. Dan itu normal, enggak perlu kamu sesali. Kudroy manusia mesti salah. Jadi kita saja kalau ingin benar saja sering salah. Bisa karena sabkul lisan, bisa karena kebodohan, bisa karena emosi. Tapi yang jelas ingin benar saja kita potensi salah. Ayo ngaji makhraj itu mesti wong salah.
Ora salah kuwi. Mim dhammahmu. Mu. Iku nak muni Muhammad tetep mu. Akhire mim dhammahmu. Ya kan lucu kan wong-wong Jawa lho lucu. Ya tak bedheki wong Jawa sak Indonesia lucu kabeh. Minal muflihin. Cek bener mim dhammahmu minal muflihin. Ya kan? Ya kan? Minal muqinin cek bener minal mukminin. Tapi pas Muhammad yang terkenal malah Muhammad. Jadi mim dhammahmu. Mim dhammahmu. Nek muga-muga malaikat maklumi no. Nah, tapi kena ngaji ning padha-padha Quran sing fanatik kan Muhammad ora mu tapi. Lah padha la wong nasibe ngono. Wala takunu cek diwaca wala lam fathah la. Tapi pas la ilaha illallah la. Bingung kan malaikat iki ono lam fathah la iki. Ribet kan. Tapi piye wis ngono wis ora niat salah wis salah. Kawan Jawa, kawan macam-macam. Ya, nek mati wae no, nek mati. Wong kira nabi wae, salah ra Allah no, salah ra Allah. Jadi wis. Mane nak baca Quran iku kudu Muhammadur Rasulullah ya, mim dhammah mu, ora mim dhammah mu. Tapi nak ngomong-ngomongan mbek wong wis biasa, semume wong. Tapi nak pas maca Quran yo usahakan apa? Mu, mergo mim dhammah pas la ilaha illallah ya la ilaha. Ojo dah. Lah kok ngene iki. Aduh. Angel. Mulane aku mulang kowe wis ora gak perintah Kanjeng Nabi males yakin. Berhubung titipi umatnya Kanjeng, wis tompo ya, jelas ra jelas titipane Kanjeng. Kanjeng Nabi ora wong bulet disafati, mosok trimo kon mulang ra gelem. Paham ya? Kanjeng Nabi umate sing bulet ae disafati. Mosok aku lho trimo kon mulang mau bela. Tahun-tahun bukan. Wa ma'asalan ora iso den ucapno Pak Ayu qala fiman wasafaul Quran. Mane hampir saja enggak bisa dikatakan apa orang yang disifati Quran. Maksudnya untuk mensifati Nabi itu normalnya serah keucap. Saking detailnya sifatnya Nabi dan semua kata-kata tidak mewakili kesempurnaan Kanjeng Nabi. Wong Arab namanya apa? Wa ma'asa ayu qala fiman wasafahul Quran. Bagaimana kita bisa mengatakan sesuatu wong seindah itu Nabi, bahkan Quran yang kalimu ngendikane pangeran saja ngakui keindahannya. Terus kita bisa apa? Wong Jawa kita bisa apa? Jadi maksudnya hampir saja kita tidak bisa mensifati Nabi lagi karena kesempurnaannya itu diakui oleh Quran. Kita bisa apa? Napa? Bisa. Ya kaya kowe nyifati wong, lha nek ayune biasa iki iso nerangno. Kok nek banget kan iso. Wis pokoke ora ono kembaran. Kan kan diterangno. Nah, tapi nek ora elek sik gampang terangno niku sik gampang. Kok pinter sik iso diterangno, iso maca Aqidatul Awam. Lah nek pinter banget pokoke pinter pol. Pol piye wis pol ora kena diterangno. Terus dunyane ora kena diitung wis sugih tenan. Sugih kok sik udah Tegal di sawah sik kena diitung cemen apa. Jadi kita ini hampir enggak bisa mengatakan tentang sifatnya Nabi. Fiman wasafahul Quran. Orang yang keagungannya itu disifati Quran, diakui Quran. Wa arobalan jelas no anfadili sang biro-biro kelebihan Nabi apa Taurat wal Injil lan Injil wa Zabur lan Zabur wal Furqan lan Quran. Bahkan semuanya Taurat, Injil, Zabur, Furqan semuanya memaklumatkan kelebihannya Kanjeng Nabi. Aroba itu memaklumatkan atau menjelaskan lan darane i'rab, mana i'rab menjelaskan. Wa jama'alan ngumpulna sapa Allah lahu maring Kanjeng Nabi benar yati wa kalami. Allah piyambak yang menyamakan dirinya dengan Nabi, maksudnya menyebut bareng, napa menyebut bareng masyhur. Fa wallahi ya Muhammad la uskar illa tuskaru mai. Fa wallahi ya Muhammad la uskar illa tuskaru mai. Ya, jadi wa izzati wa jalali la uskar illa tuskaru mai. Saya tidak akan disebut kecuali kamu juga disebut. Makanya kita misalnya azan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kalau kita syahadah Allah bil uluhiyah, pasti kita syahadah Muhammad bir risalah. Apa? Bir risalah. Ketika kita mengatakan la ilaha illallah, pasti mengatakan Muhammadur Rasulullah. Ini wa rafa'na laka dzikra. Wa korona lan barengna sapa wa ismahu ismana wa masmi sertane asmane Kanjeng Nabi tambihan krana ngelingno ala ulwi maqami ngatasi dhuwure derajate Kanjeng Nabi. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala ing Nabi digawe rahmatan lil alamina wa nuhra, dadi rahmat lan cahaya. Wa mala alan ngebak-ngebaki sapa Allah di maulidi lan maulidi Nabi ngebak-ngebaki al-quluba ing ati apane suruhan seneng. Mane kula suwun pokoke kudu sering seneng ya, nak maulid kudu sing seneng. Tapi ora usah ngenteni Rabiul Awal nek seneng Nabi nggih. Pokoknya setiap ngrungokno madah Nabi, ngelem Nabi kita kudu seneng mergo wa malaa bi maulidihil quluba surura.
Ya badroti minhe bulan sing sempurna. Ya badroti minhe rembulan sing sempurna. Haza merkole sapa kanjeng Nabi kula kamalin ing saben-saben kesempurnaan. Maza dengan apa yu abdiru iso nembung no an ulaka sanging keluhurane panjenengan apa makoli pengucapan ingsun. Saya bisa apa? Bisa mengekspresikan apa? Bisa meredaksikan apa dengan semua kelebihan jenengan? Ndak bisa maksudnya. Antau te panjenengan alladzi wong asyraqta kang nyinari jenengan fi ufukil ula di semua pejajahan dunia. Sama hauta mongko menghapus panjenengan bil anwari lan pira-pira sinar kula dolalin ing semua kesesatan. Engkau adalah orang yang alam ini menjadi ada nurnya. Coba kalau enggak ada nabi, mungkin kita masih nyembah batu, kita akan zina, akan minum mabuk, semua kesalahan akan kita lakukan. Baru kayak jari nabi, semua itu kita hilangkan. Sama hauta bil anwari kula dolal. Wabikalan sebab panjenengan istana roh jadi bercahaya apa al-kaunu alam raya ya alam al-hudahi benderane petunjuk. Engkau adalah bendera dari semua kebaikan karena engkau alam ini menjadi cerah. Coba misalnya rawan ajarannya Nabi sak kampung mabuk kabeh zina kabeh merkosa kabeh sumpah kan. Baru kayak ajarannya Nabi kita hidup secara tertib, ada nikah, ada minuman halal, ada peradaban, ada etika. Semua itu kabeh wabikas tanarul kaunu ya alamal huda. Binuri kelawan cahaya wal in'ami lan kenikmatan wal isdali lan keutamaan. Dengan adanya aturan hidup kita dapat nikmat. Nikah halal ya, dagang halal, beretika yang baik halal, meninggalkan zina ibadah, meninggalkan maling ibadah. Coba kalau enggak ada ajarannya Nabi, wekku ribet kan? Ribet. Napa? Ribet. Sallallahu muga selalu nambahi rahmat azim alika ing atase panjenengan sapa Allah Rabbi. Ya pengiran ingsun daiman selawase lawas abadan ya padha selawase lawas malikar serta wektu esuk wal asal wektu sore wala jami'il ali lan ing atase sakabehane keluarga wal ashabi lan para sahabat man rupane wong kok khoso kang teman-teman rekapno ing man sapa Rabbul Ula pangeran kang luhur dikamalin lan sempurna. Mengih diwaca ya Badrutimin kalian kados biasane sesuk khataman sesuk ana sing maca dungane terus impun pun khatam. Kulo nggih butuh munajat ngurusi sampean terus pusing. Ribet. Lho nek diurusi mesti paham sumput toh? Ndak mesti juga kan? Ya tapi yang titipane kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada mau ya Badrutimin. Ya Badrutimin ya Badrutimin min hadza kullu kamali يا بدرتم يا بدرتم من هذا كل كمال ماذا يؤثر أنه لك مقالي أنت الذي أسرمت في أفق الأولى أنت الذي وبك استنار الكون يا علم الهدى بالنور والإنعام والإفضال صلى عليك الله ربي دائما صلى عليك أبدا مع الأنبياء والأصال وعلى جميع الآل والأصحاب من وعلى جميع الآل والأصحاب من قد حسهم رب الأولى بكماله يا بدراتي من هذا كل كمالي يا بدراتي من هذا كل كمالي هذا يؤمن
الفتح والأصول كل رجعنا بكل خير وسامع الفتح والأصول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم لك يا زينة الوجود مقام عيشي ولا وجودي لك يا زينة الوجود مقام عيشي ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي اللهم صل على